אויף דערויף איז דאך דא כמה סיפורים בנוגע צו תורת החסידות און וואס חסידות האט אויפגעטון. דער פירוש הכי רגיל ביז וואנעט אז ער איז אנגעקומען אין לעומת זה איז אט דאס וואס ווערט געבראכט אין נאמען פון ר' פנחס קאריצער אז אזוי ווי די וועלט די וועלט איז געווען פאר'חלש'ט דאס הייסט וואס הייסט די וועלט? די וועלט מיינט מען דאס דער גוי אחד בארץ וואס אן זיי הענגט אויף דער כל העולם כולו בשביל ישראל שנקראו ראשית ואת העולם נתן בלבם. און בשעת ביי אידן איז געווען פאר'חלש'ט חס ושלום איז דאס בדרך ממילא אזוי אראפגעקומען אז די וועלט איז געווארן פאר'חלש'ט. מילא האט מען געדארפט אויפוועקן פון דער התעלפות, האט מען מגלה געווען א ענין אין תורה וואס דאס האט דער נאמען אפילו אט אט די יא וואס זיי זיינען געווען ניט נאר ישנה בגלותא נאר אין א אופן השינה וואס איז געווארן א התעלפות. וואס דערפון איז אויכעט אראפ דער ביאור כפשוטו, אז אזוי ווי נאך די גזירת ת"ח ות"ט, וואס דעמאלט איז דאך געווען א חורבן גדול ואיום, און במילא חרוב געווארן כמה ישיבות און מקום לימוד התורה, און ס'איז געווען רבה הצרות והמצוקות וכו', האט מען געזען אז אויב מ'וועט מאנען אז ווי אזוי קען מען צוקומען צו שמחה ובטחון בהשם דווקא דורך ישראל דורך התמדה ושקידה בלימוד התורה בהפלגה און הידור הכי גדול בקיום המצוות בדיוק הכי גדול וועט עס זיין א דרך שאין רוב הציבור יכולים לעמוד בו מפני רוב הטלטולים והחורבנות והשמדות רחמנא ליצלן. איז געקומען דער בעל שם טוב און האט באלויכטן די וועג פאר יעדער אידן, אז דורך עבודת התפילה קען מען דערגרייכן ביז השמימה, און ווער קען אהין צו דערגרייכן אפילו אזא מין וואס מוצב ארצה, וואס דאס איז נידעריגער פון ארץ סתם. און דורך דערויף האט ער אריינגעגעבן א רוח חיים אין די לבבות הנשברים והנדכאים וואס זענען געווען נאך דערויף אז מ'האט אנגעהויבן קומען צו זיך און מ'האט נישט געקאנט נאך האבן די דעתא צילותא אויף זעצן זיך לערנען בהתמדה ושקידה רוב היום ורוב הלילה אז זאל זיין דער טוב מאד בכוונה און דאס זאל זיין אין אן אופן פון שמחה וטוב לבב בבטחון חזק, אז אט אט די מנחת עני וואס זי מצד עוני העתים ועוני וצוק העתים, זאל זי זיין קודמת למנחת עשיר לקרבנו של עשיר, על דרך ווי דער מדרש דערציילט א סיפור ווי ס'איז נאך געווען בזמן הבית. על אחת כמה וכמה בזמן הגלות און אין דעם קושי הגלות ווי ס'איז דעמאלט געווען בדור ההוא. און ווי מ'האט עס דערנאך געזען בפועל אז דער דרך הבעל שם טוב האט אויפגעלעבט אין פועל די אידן שבדור ההוא און אין די מדינות וואס זיי זיינען געטראפן געווארן במיוחד פון די גזירות, אויפגעלעבט זיי ניט נאר בגשמיות אז זאלן קענען אנהאלטן בדרכם בחיים, נאר אויכעט ברוחניות אז זיי זאלן קענען שטייגן אין דרך התורה והמצוה, וואס דערפאר האבן זיי זיך ארויסגעגעבן פון זיך במשך זמן קצר גאונים גדולים אין לימוד התורה הנגלית והנסתר, און אויכעט מהדרים אין קיום המצוות. דערנאך איז דאך דא דער ביאור הידוע וואס איז געבראכט געווארן אין דעם מאמר אז ענין החסידות איז אויף לשנות טבע מידותיו, וואס דאס האט דאך דער רבי דער נשיא איבערגעזאגט ווייל דאס איז געווען דער ענטפער פון בעל הגאולה צו דעם צמח צדק אויף זיין שאלה וואס איז חסידות, און די צוויי נוסחאות בזה, לשנות טבע מידותיו אדער לשנות מידותיו הטבעיים ווי דער רבי דער נשיא מבאר דער ביאור החילוק פון די שני פירושים. דערנאך איז דאך דא דער סיפור הידוע וואס מען האט געפרעגט ביים אלטן רעבן וואס איז א חסיד, האט ער געזאגט דער וואס טוט לפנים משורת הדין, ווי ס'איז געבראכט בקיצור אין דעם מאמר. ווי על דרך זה איז דא נאך כמה וכמה פירושים, און איינע פון די פירושים איז גאר אז חסידות איז א פירוש אויף קבלה, אז אזוי ווי די עניינים ווי זיי זענען נתבאר אין קבלה, בלייבן זיי זיך אין אן אופן וואס איז זיי שווער געבן צו פארשטיין אין צו א שכל אנושי ביז צו שכל פון נפש הבהמית, בשעת מען נעמט עס אבער מבשרי אחזה אלוקה און מען גיט עס צו פארשטיין פון כוחות הנפש ותכונות הנפש והנהגת האדם בכללותו, פארשטייט מען דורך דעם אט אט די עניינים ווי זיי שטייען אין קבלה אין אותיות פון ספירות און שמות און רמזים וכו'. אין לימוד התורה איז אויך דא דער פשט און רמז און דרוש און סוד, וואס יעדער פון זיי איז אויך א דרך מיוחד אין לימוד התורה, און אט דא קומט תורת החסידות און מאכט אנדערש, העכער און טיפער, די גאנצן צוגאנג סיי אין פשט און סיי אין רמז און סיי אין דרוש און סיי אין סוד, וואס דערמיט ווערט בדרך ממילא מושלם אט די סברא החסידית איז מער ניט ווי א ביאור אויף קבלה, וואס ערשטנס קאן זיך דאס ניט זיין, מען לערנט הייבט זיך אן לערנען חסידות איידער מען לערנט קבלה, ס'איז ניט שייך זאגן אז מען זאל לערנען דעם ביאור איידער מען לערנט דעם ענין וועלכן מען דארף מבאר זיין. און דערנאך איז אויך דא כמה עניינים בחסידות וואס לכאורה זיינען זיי גארניט פארבונדן מיט קבלה, נאר זיינען פארבונדן מיט נגלה אדער מיט דרוש אדער מיט רמז שבתורה. על פי תורת החסידות ווערט דער לימוד דעם ענין אין תורה אין די אלע פיר דרכים אין אן אנדער אופן וואס ער איז מער טיפער און ער איז מער פארבונדן מיט נפש האדם. במילא איז ער מער פארבונדן מיט עבודת האדם.